Fogata jurada. Para mostrar la gran producción de Cuyano Huinca Guapiada, yegua que se vende en este remate, ofrecemos esta hija, domada, mansa, hija del labra granadero. Granadero es una combinación del capelao de casa, padre de varios grandes campeones, y la brava amapola, una de las mejores productoras de la cabaña, que es Cerrazón, que va a capricho, y Reñaca. Su madre, la guapeada, lleva destacada de este remate, combinación del tutor con el no te engañes. Ella se ofrece servirla con cualquier padrillo de la cabaña y se lo recomienda mucho por su estructura, su sello racial y su sangre.